Megado gbe na nɔviwo katã le eto dzi le gaƒoƒo ya me eye mexɔe se be mia katã miele to dzi. Aƒetɔ ƒe gbɔgbɔ kɔkɔe kple eƒe amegbɔnɔnɔ na anɔ mia gbɔ le gaƒoƒo ya me. Elabe abe ale si ke nuwo le kekem nene eye mía ŋutɔ míle nuwo kpɔm leke nuwo le yiyim ɖo eye mía ŋutɔ míle enuwo sem leke wole edzi yim le xexea me godoo ɖo. Eya tae wòdze be míade ŋugble agade ŋugble ke le nɔnɔmeawo ŋu elabe ne mí mede ŋugble nyuie o la, enu ɖewo le va lili mí ke awɔ si gbe be womena to kla mí da ɖi tsã o ene. Vɔ Mawu le to kla na mí fifia edidi eye vevietɔ na ne Togo ƒe dukɔ ke me ye woyɔ mía amewo le be míate ŋu anye gbetakpɔlawo atsɔ nya yi ne edukɔ lɔlɔ ke nye Togo na Mawu. Edu sia du ɖo eƒe nyagblɔɖila eye du sia du ɖo eƒe pastɔ. Eye egbe la Togo la pastɔwo sugbɔ ale gbegbe. Eye mexɔe se bena Mawu le wo dzi tom hele gbeƒã ɖem ɖeɖekpɔkpɔ ƒe enya ke tso eƒe nya me. Ke ƒe dɔ via Yesu va wɔ ɖe nye kplo ta bena ɖeɖekpɔkpɔ la nye mía tɔ blibo tso eluʋɔ me kaka do ɖe ŋutilã me, tso gbɔgbɔ me do ɖe gota alo do ɖe yes do ɖe ŋutilã me hẽ nenema ke. Eye Mawu ƒe didie nye bena míawo katã míatrɔ ɖe ye ŋu abe yeƒe nuwɔwɔ ene. Megblɔ be mídze agɔ eye mída vo le Adam kple Eva ƒe agɔ ke wodze gbagbiagba la, yena be nye kple mídze nu vɔ̃ me. Vɔ egbe la, enu le dzi yim ke mía katã míekpɔe. Eya ta dze be mía katã míade ŋugble le enu yawo ŋuti vevie eye míakpɔ ɖoŋti ke Aƒetɔ la na mí ɖa. Mía ŋutɔ mínya be egbe la, enuvɔ̃wɔwɔ kple ametafutafu kple nɔvitete ɖe to kple enuvɔ̃ɖiwɔwɔ va le egbɔ sum ɖe edzi le xexea me. Togbɔ be Mawu ƒe gbe le ɖiɖim gake la, Amewo metsɔ le eme o. Vɔ enye edɔdasi ke wotsɔ de asi na míawo ya be míagatɔ kpɔdɔnɔ gblɔm na dukɔwo na bena ame ʋɛ aɖewo akoko la, wole akpɔ ɖeɖe godogodo. Ee, Mawu ƒe didie nye bena ame sia ame nekpɔ ɖeɖe hafi. Vɔ gake la, evɔ̃ɖitɔwo gale gbɔ sɔm ɖe edzi wu. Eye nenye be evɔ̃ɖitɔwo gale gbɔ sɔm ɖe edzi wu la, Ga Mawu melɔ̃na, Mawu media be evɔ̃ɖitɔwo ne va ɖu enyuietɔwo dzi o. Ne ame nyuiwo wole ʋɛ, ame nyui ɖewo koe alo nuteƒewɔlawo ʋɛ ɖewo koe li. Ye ne be evɔ̃ɖi le gba gbɔ sɔsɔ ɖe dzi la, ava ɖe be ame dzɔdzɔe ʋɛ mawo la, woate ŋu ava trɔ zi evɔ̃wɔlawo. Eya tae Mawu melɔ̃na o bena wòayi nenema o. Eya ta Mawu le to klẽm na yeƒe dukɔ egbe abe Togo ene alo Afrika ene alo xexea katã me ene bena tɔtrɔ nava, be míatrɔ le míaƒe dziwo me ne xɔxɔ natso eyama gbɔ ava na mí le agbenyigba ya dzi. Ele vevi ɖe ne nye kple wò egbe nɔvi bena nàse gɔme bena Mawu le nuɖe wɔ ge elabe Ŋde asime fɔ la, Mawu ƒo nuƒo tso eƒe nya me nam. Yeƒe nya ke nye ŋutɔ Mawua eƒo nuƒo tso me nam. Eye wògblɔ be, tsɔ nya ya ne dukɔwo na yi. Eya ta ye megblɔ be nyema azi kpli o. Edɔ vi ɖe ko medi be maɖo nɔ o. Nenye di be nyateƒe yease nu ke le dzɔdzɔ gɔme alo yeate ŋu akpɔ ɖoŋti tso nu ke le dzi yim gɔme la, nu si ke le dzi yim gbe le xexea me, ne yeate ŋu se gɔme la, medi be nàtsɔ wò ŋlɔŋlɔ kɔkɔea ke nye Mawu ƒe nya. Ke nye Mawu ƒe nya, menye agbalẽa o, Mawu ƒe nya. Elabe ame geɖewo lé agbalẽ, agbalẽ ke woyɔ be Biblia ɖe asi gake ya womenya be Mawu ƒe nyae le eme o. Mawu ƒe nyae le eme. Eya ta medi be nàxlẽ Mawu ƒe nya ke le agbalẽa me. Eye nàyi ɖe Amos ƒe agbalẽ tame nyi. Ne nàxlẽ kpukpui gbãtɔ va yi ɖe ame nyi. Ne àxlẽ kpukpui gbãtɔ va yi ɖe ame nyi vɔa, nàɖi ɖe eme viɖe. Ne nàgatsɔ Amos ƒe agbalẽ tame nyia ke, eye nàxlẽ kpukpui asiɖekɛ yi ɖe wuienelia dzi. Ne nàgba de ŋugble le eya hã ŋuti, eye nàɖi ɖe eme. Ne èɖi ɖe eme vɔa, Nàgatɔ yi dzi nàgaxlẽ Amos ƒe agbalẽ etame asiɖekɛ kpukpui gbã heyi ɖe ame ewoa, eye nàde ŋugble tso eya hã ŋuti. Ne ède ŋugble to edzi vɔa, meka ɖe edzi Mawu la ɖe egɔme na wò. Gbɔgbɔ kɔkɔe la ɖe egɔme na wò. Eya ta Mawu nye to be nyemegaɖe egɔme o. Matsɔe na yeƒe dukɔ ŋutɔ na dzro eme ne nakpɔ nu kee Natɔ ŋu se nu kewo yeɖo ɖe anyi be yedzra wɔ alo natɔ ŋu se nu si ke le dzi yim gbe le xexea me la gɔme. Eye nenye be axlẽ Amos ƒe agbalẽ tame asiɖekɛ kpukpui gbã vɛ ɖe eme wò avɔa, nàde gble le ŋuti eye nàxlẽ Amos ƒe agbalẽ etame asiɖekɛa ke tsɔ kpukpui ame wuiɖekɛ va yi ɖe wuiatɔ̃. Ne nàde ŋugble ŋuti nàkpɔ solution ɖa. Ne nàkpɔ ɖoŋuti Ɖo ke Mawu di be yeatsɔ ɖo eh, nu siwo dzɔdzɔ ŋuti na mí, eh, nu siwo dzi yim egbe le xexea me la, Mawu di be yeaɖo ŋuti na mí to hehe yawo me. Eya ta meɖe kuku nɔ wò. Mele kuku ɖem na nɔvinye ɖewo katã, nɔvinyewo katã siwo xlẽa Biblia, ke nye Mawu ƒe nya. Memegba le Biblia ɖe asi gbalo o. Megatsɔe da ɖe suɖo gɔme o. Enya ke le eme ɖe. Ye nye Mawu ƒe nya. Ye nye Mawua. Eye Mawue le nu ƒo ge na to enya ya me. Eya ta nɔvinye, meɖe kuku nɔ ŋutɔ. Metsɔ gbɔgbɔ kɔkɔe le afɔ lém na gaƒoƒo ya me bena nànyɔ ne nàte ŋu atso eye nàte ŋu atsɔ ɖokuiwò ɖe nuxexlẽ ya me ne nàde ŋugble le ŋkekea katã me. Eye nenye be mèse gɔme la, gbae dzi nàgaxlẽe ke, eye kaka Mawu ne gbɔgbɔ kɔkɔe neɖe gɔme na wò. Elabe ɖewohĩ ne meɖaɖe gɔme na wò la, ɖewohĩ agblɔ be ao, pasɔ yae kpɔe nene. Pasɔ yae Yesu nyɔ Mawu lolo avua dziɖula le Kristo me, Yesu me la, yae kpɔe nene. Eya le yevunyigba dzi eya kpɔe nene. Vɔ medi be wò ŋutɔ ke nye Kristotɔ, wò ŋutɔ ke nye pastɔ, wò ŋutɔ ke nye nyagblɔɖila, wò ŋutɔ ke nye evangelist, wò ŋutɔ ke nye gblɔ be nye Mawu ƒe ame la, wò ŋutɔ yi ɖe nya me. Ne Mawu ƒe ame nènyo alo nye Kristotɔ alo menye Kristotɔ hã o la, Mawu ƒe gbɔgbɔ le mewò, ale aɖe gɔme na wò. Eye ne eɖe gɔme na wò vɔ la, wò ŋutɔ nànya decision ke la prendre le ɣeyiɣia me. Meda akpe na mi. Mexɔe se be ame sia ame la se egbe egbeɖiɖi ya eye miawɔ ɖe edzi na mía katã ƒe nyona, ne míawo katã ƒe vovokpɔkpɔ le Aƒetɔ la me. Elabe Mawu lɔ̃ mí ŋutɔ. Mawu lɔ̃ mí ŋutɔ eta ye nenye be ee enu vɔ̃ɖi wɔwɔ va le gbɔ sum ɖe edzi kaka le va na be ame siwo nye ame dzɔdzɔewo gɔ̃ hã woava tra mɔ la, Mawu malɔ̃ o. Mawu malɔ̃ be ame dzɔdzɔewo kewo wole ye me kaka va ɖo fifia, ne ame vɔ̃ɖiwo ƒe nuwɔna neva na be wola tra mɔ la, Mawu malɔ̃ o. Ke agblɔ be yeatsrɔ̃ ame vɔ̃ɖiwo. Ke ame dzɔdzɔewo nanye anyigba ƒe dome. Eya ta meɖe kuku na wò. Metsɔ gbɔgbɔ kɔkɔe le kuku ɖem na wò gaƒoƒo ya me. Ame ka ke nènye, enye pastɔ o, enye evangelist o, enye Kristotɔ o, menyee o, meɖe kuku na wò. Metsɔ Mawu gbɔgbɔ kɔkɔe le kuku ɖem na wò. Metsɔ Yesu Kristo ƒe ʋu ke kɔ ɖe atitsoga ŋuti le hele kuku ɖem na wò le gaƒoƒo ya me bena nàxlẽ teƒe ya. Bene nàxlẽ teƒe ya, eye gbɔgbɔ kɔkɔe ke metsɔ le kuku ɖem na wò le gbɔgbɔ kɔkɔe ƒe amedɔdɔ ke menye, eye metsɔ nya ɖi ɖe wò la, nàto eme, eye Mawu la kpe ɖe ŋutiwò bena nàtɔ se gɔme. Nɔvi, akpe bena èwɔ lɔlɔ̃nudɔ ya na wò ŋutɔ ƒe nyona, na míaƒe nyona, na amegbetɔ katã ƒe nyona le anyigba ya dzi, le dɔ si ke Yesu va wɔ na mí ta, be nye kple míakpɔ ɖeɖe tae. Mawu neyra wò. Ke magblɔ be. Eyi zã ɖe. Mawu nekpe ɖe ŋutiwò nàse gɔme. Gbɔ koe nakpe ŋutiwò nàse gɔme. Ade nye kple wò. katã dzi siaa. Míado gbe ɖa le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Aƒetɔ, meda akpe nɔ ɖe wò nya la ta, elabe wò nya medoa go dzodzro o. Ne edo go la, ala wɔ eƒe dɔ godoo. Ta medo gbe ɖa le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me gaƒoƒo ya me ɖe nɔvinyewo katã ke le nya ya se ge, eye woatsɔe ɖe dɔwɔwɔ me, eye woaxlẽ Amos ƒe agbalẽ ya, etame enyia, etame enyia kple etame, etame asiɖekea, eye nu si ke tututu wodi be yeagblɔ na amegbetɔ tsɔ ku ɖe enya ma ŋuti la, bena nate ŋu asu woa dometɔ ɖe sia ɖe si le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Gbɔgbɔ kɔkɔe kpe ɖe wò dɔlawo ŋuti. Gbɔgbɔ kɔkɔe kpe ɖe ame sia ame ŋuti, ame si ke wo katã le aʋli di be wòakpɔ agbe le wò nya si ke nye agbenya me la, kpe ɖe wo ŋuti kple wò gbɔgbɔ kɔkɔe ƒe ŋusẽ. Ne woʋli la, wonate se gɔme, ne wona wò tiatia vavã bena wò ɖeka tɔ ko wòanye, be woatrɔ zi ame si ke wonye ame dzɔdzɔewo bena womahlẽ wo ɖe ame vɔ̃ɖiwo dome o. Meda akpe be le wò Yesu ƒe kɔme la, nɔvinyewo woase egɔme. Meda akpe ɖe esia ta. Mebia esiawo katã to mía Ɖela kple míaƒe Aƒetɔ Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Neva eme nenema. Amen. Nɔvinye, ayi zã ɖe, míagado go zã ɖe ya. Minɔ gbedodoɖa dzi, madzudzɔ, madzudzɔ. Gbɔgbɔ kɔkɔe la kpe ɖe mía ŋuti míawɔe. Menye nye ŋusẽ ye o, menye wò ŋusẽ ye o. Mawu ƒe ŋusẽ me míle. Yeƒe gbeƒã ɖem míle. Yayra nye ŋutɔwo ɖaa le Kristo Yesu ƒe ŋkɔ me. Amen. Eyi zã ɖe.